Minis tudu kes kaverdianu ta odja-m ta fika ta faze-m trosa, Minina bo é suma meu bazofa, e mudelu kel-li kel-la bu tene kel maropona. N fla, Sinhor fla si ok, N ta toma-u, ma nu tene so dishwasher, e algen ki ta laba losa. N fla, ka ten prubléma, mi tudu ta N ta faze. Si mi N ka ta trabadjaba, inda N tinha un korpu más bunitu inda, pamodi mi ta trabadja txeu riba pin. Nha nha dóna kria-m ti 10 anu di idadi. N ben pa Mérka mi konxe nha mai. El fla nunka mi panha kansera suma kel vistu di panki li. Muito boa tarde, muito boa tarde, meninas na casa, nu sa ben da início a nosso podcast. Seja bem-vindo a Black on White Podcast, onde que histórias extraordinárias te encontra para inspira e ilumina. Nu tem ali na casa uh, Terra Terra, uh, um mulher de exemplo, um mulher batalhadeira, um mulher uh, empreendedora, um mulher que também share essa história ali com nós hoje. Uh, Mo ki sa xinti dia di oji, Terra Terra? Bom, em primeiro que tudo, eu queria agradecer pa convite. E dia de hoje ela tá bem, cheia de canseira, mas é, pa frente que é caminho. Ya, bu fla mo anti fui faze anu sábadu na atividadi. Uhum. E faze hoje, dja nu sábadu na atividadi. No sábadu pa nu kumesaba uma hora. Yeah. E marca dja você bem claro. Uhum. Ya, no sábadu pa nu kumesaba uma hora. Ya, se mandura que vai deita, mas deita quase 9 horas para manhã, na manda uns papelada para Minis na Cabo Verde pa Não, mas também queria agradecer o pamó ben, pamó sei um esforço enorme pa pa N ten curiosidade, bu parse na vídeo ti kai? Ya, N staba na se vida, ya. Exato, já aquele vídeo lá. Ya, N staba lá ano passado. Ya, ya, eh, ya, minha primeira pergunta pa bo, N kre pa falar-no uh, quem é que Terra Terra e de onde que bo era na Cabo Verde? Bom, Terra Terra é um menino que nasce e cria na Cabo Verde, lá na praia, lá na Terra Chapéu. Tenho txeu orgulho de fla ma nasce lá, pamodi lá que bai que prende tudo kuza que ta faze gosi. E ela que ela que panha kel, ma ta fla, panha kel mural, you know? Pamodi mi pa Merka ku 10 anu e tudo kel lá na zona que ta fazeba kes negócio, you know? Prende faze dinheiro ku kuza. Dja inda sta na nha sangi. Tratxa bera kapela ou la fundo ku bom? Ali junto Shell. Ou junto Shell. Mais para riba agora. Bera escola, cap, mo que se chama Capelinha. Ah, yeah. Nha mãe estuda lá. Nha avó é de Trachapéu lá fundo com bom. E então, yeah, yeah, não, Belmira. Minha avó chama Belmira. É normal porque tá conche, yeah. Então, uh, lá na Cabo Verde, boy de Tracha, que se me? É de Tracha. Yeah, a escola que eu frequenta lá na Cabo Verde era aquele. Mas de quinta classe, já me bem pega a sexta classe na América. Yeah. N ben kaba sexta, ma high school, N kaba high school, N panha community college na Massasoit y N ten nha diploma gosi, grasas a Deus, na kulinária. N ten tanbe eh office professional tanbe, ka so kila, N tene home health, kes kuza, N tene, si un ka da, N sabe ma N ta ben ta atxa otu, sa intende? Yeah, yeah, yeah. Sertifikadu Faze monti formason y ten monti formason na bu kurikulu. Yeah. N ta faze kabelu, N ta faze makiaji, tudu kes kuza la N ta faze. So la di Tratxa pa Merka. So uh, falanu modi ki dipôs la na Cabo Verde, modi ki surji ideia pa anda li na Merka? Uh. Bom, ami N sai mininu, nha mãe dexa-m ku un anu i poku mês, nha dona kria-m ti 10 anu di idadi. Bu dona kriau? Ya, ten kuazi un mês ki el móre dja. Aves un pena el ta fika ku si emosionadu. Ok, ok, ok. Ya, nha dona kria-m ti 10 anu di idadi. N ben pa Merka mesmu, konxe nha mai. I el da-m bon idukason. I Bu dona móre na Merka ou na Cabo Verde? Ya, ten uns kuazi un mês ki el móre. Oh. Uh, ma ta fladu, I'm sorry for your loss. Yes, thank you. E ele, kel mudjer ku sta oji, e pode fla ele ki inxina-m pa N ser kel ki mi eu gosto di ser, tá? Oh, ok, ok. So, desde Cabo Verde culinária bu prende la na casa? Não, por acaso, N prende na nha dona, si, pamodi sempre também Merka tem ferro, ku kuza, nha mãe, nhas irmon também, mi ki grogu, ki é bom na panela. Nu djunta nu prende dja, N fla, no, mi N ba skola, primeru bes ki N ba pa skola pa mesa soia, N bai pa nurse, pamodi tudu kes minis na high school ku kuza, oh, mi sta bai nurse kel-li kel-la, dja un nha amiga fla, sa fla nurse, N bai ma rejista propi, N kumesa tuma klasi, dipôs N fla, mi kel-li é ka nha ária nau, pamodi minis ta faze mesmu kuza, N ten ki ta sigi-s, N fla, N ta bai kulinária, ma senpri minis ta faze mi trosa, N fitxa koraji, mon, se ma kumida ma ta da, ospital kes kuza é un kuza ki ta da rei di fixi. Dja N ta fika ku vergonha pamodi N troka di nurse pa N ba pa kulináriu. Minis tudu kes kaverdianu ta odja-m ta fika ta faze-m trosa. Minina bo é suma meu bazofa, e mudelu kel-li kel-la, bu tene kel maropona. N fla, minis, e mi kel-la ki sa ta da, mi kel-la ki sa ta bai, bu sa ta intende? Mas por akazu, ya, es es da-m kel mural pa N fina nha skola, you know, N bai N panha 4 anu, pamodi N bai part time tanbe, bu sa intende? E N suposi aba pa 2 anu pa N finda bai faxi, ma ku mininu na pé dja é un kuzinha konplikadu, sa ta odja? Dja ma mesa sobe 4 anu, es djuda-m, grasas a Deus, es da-m, N ka paga num tiston di nha bolsu, você entende? E ora ki bu, kel-li é un mensajen ki N sta manda pa tudu kes mai solteru, você ta intende? Ora ki nhos ka ten, si nhos ka ten un diploma na nada asin, nhos bai la na mesa sua na Brockton, nhos ta bai nhos ta rejista, nhos ta skodje ki major, major ki nhos kre, você ta intende? E di grasa, e sta da nhos bus, Ken ka ten, es ta da nhos pés bes, si bu ka ten karu es ta da nhos kela, i si bu ka ten babysitter es ta da nhos babysitter, i es ta dau ti food stamp, tudu kuza, i livru tudu, i tudu 3 en 3 mes dja bu sai ma ta toma kel fera di vez na skola, bu ta dadu kel refund di dinheru ki resta na livru, sa ta intende? Ami por akazu dja N sabi, N ka ten nada di fla, Merka el é tera di oportunidadi, ken ki ben ku kabesa bu ta bai lonji, bu sa ta ben? Muito obrigado pa kel informason la pamodi li na Black and White Podcast objetivo principal é pa da otus pessoas conhecimento. Nu ta traze pessoas li nton dja bu fla un kuza la importante ken ki ka intende da pa trás bu bai intende kuzê ke fla ma na mesa só e mo ta bai la e ta djudau es ta djudau ku tudu kuza. Pa ten un formason di grasa un formason Pa bu ta skodje kuzê ku kre, es ta da-u munti apoiu, ka simé? N obi-u ta fla i tratxa frijidera, N ta lenbra ma la tinha un grogu, es ta faze grogu, es ta fla grogu frijidera, la i Nton tratxa. ta fladu ma so ki kel-la N ka panha, bo N ben ku 10 anu, nha dóna kuazi ka dexa-nu no bai nun kobe más é dentu kaza. Úniku kuza dja é kaza vizinhu ki ta dexa-mi bai pa no kotxi midju. Óki no kotxi midju dja nu ta bende kel fareru la riba tras xapéu un ómi ki txoma Nenisinhu kel-la i tinha monti baka. Porku kes kuza la nu ta kuza nu ta fai nos dinheru dia dja ki nu ka kotxi pa nu tinha farelu nu ta kataba faroba la tera branka mo la ten txeu arvi bu konxe tera branka ne klaru mo nu ta ba kes saku di aros kes di ma ta fla kes di mora la mora mo panu ka panu no mo ilastiku si Ok, ok. Kes saku di arroz ki ta ben. Mo nu ta intxiba li faroba, nu ta leba la ria tras xapeu, nu ta bini, nu ta faze nos 5 skuru, 10 skuru. E dinheru sempri, mosa abo ten uns tempu pamodi es ta faze nos festa pa tudu kes kriansa ki pasa na Kau Verdi, o ku pasa di klasi. Dja es fazenu festa, ami N pasa, N da kabida, N fla, ami N ten ki ta pasa. Ora bai go ka ten dinheru. Mi ku nha prima ki ta mora li na Patisaki, ki ta trabadja la na Pikus, Simone, kel ora dja. Pui kalsa ratxadu, kalsa nau, saia ratxadu, tra kamiza, e pega na mon, fika ta fla, Segura Deus, ta pidi. Oh, gentis fika ta buri sin ku skur ti ki da ara kantu, sin era sin skur kre pa paga pa festa. Kel ora dja dinheru djunta dentu festa. N ten memória di kata faroba tanbe. N sai ma ta katadu, ma ta bendedu saku saku. Ya, bu ta katadu. Tara ku pedra, na Ma bu sa joven na kes tempu. La Kau Verdi bu ka txiga di trabadja, trabadju Não, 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 não. Ba men ku 10 anu, kel kuza di 7, 8 anu, pa bu odja. Ya. E nha avó ta viaja, ta binha Merka, nu ta fika ku nos tia. Às vezes nha tia ta ba Sucupira, nu ta fika so nos ku nos mininu na kaza asi. Nu ta aproveita, nu ta ba monti, nu ta ba Terra Branca. Credo, Monti, fasi, monti fasi. era, monti era nha zona, monti era nha zona. Ya, nu tava pa la, tem un lugar ki nu ta batizá ti boneca la riba la, undi ki es fa kori komboiu. Ta fika la juntu undi ki era flan, pa ki skola. Ok, ok, la era bomba, ya, bomba ya. Ya, uhum. Não, não foi txeu sucesso na Cova, nu ta bai, nu ta limpaba algen casa, un senhora ki txoma Eloisa, mi ku kel minina ki N sta fla ku ta trabadja na Picos li, Sin Simone, nu ta limpaba el casa, el ta daba nos seu, kantu? 50 escudo. Na família, uma casa go, casa grande, mulher era orientada. Só 50 escudo que ta nossa. Eu falei assim, ah, que nós também tá nós comida. Já minha prima falou, não, para, não tá para minha mãe com fruta, não tá podendo comida porco, mas tá com porco não é minha avó. Não tá podendo alho de comida porco, não tá lá. Eu falei, 50 escudo nada que eu tô fazendo. Ti ki pa nu faze so. Yeah, yeah, yeah. É bom nu papia, é bom nu papia kes realidadi la pamodi algen na Cabo Verde ta odja, ma no tudu nu tive kes kuzas la, ma kila pasa ku nos. Yeah. Yeah, inda baba di monti, inda baba kata kumida porku, inda leba nha avó la tra xapeu ku mãe. Tudu kila nu faze. Nha avó ta sai na Merka ta binha ku talku ku kes tiki suma burmedju, si ki txoma Ivone. Ave Maria, nu ta poi na banhera, nu ta subi kaza lata. Nu ten ku banhera vaziu. Yeah, kes experiência la tudu ben di la, por isso dja gosi N ten muitas kuza ki mi ta vende na Merka, é ka so kumida ki N ta faze, N ta ten kabelu gosi ki N ta vende. Nu ta txiga la, nu ta txiga la. I ago, pamodi txeu algen ta odja-nu na Kabu Verdi, por akazu, kel, N ka sai pamodi statistika di YouTube ta mostra-nu ma nu ten mas audiênsia na Kabu Verdi ku na Purtugal di ki li na Merka mesmu. Nton, Audiênsia di. Na, na, algen ki ta odja-nu na, na YouTube, na nos Black and White página, é más txeu di Kabu Verdi ku Portugal di ki Merka própi. Ah, ok, yeah. Yeah, nton, pamodi kel kuza la, N ta kre pa nu mostra pesoas mor inísiu li na Merka, mó ki é di adapta li na Merka. Ka foi fásil, inísiu é ka fásil pa ningen. Nton, fala-nu di kel inísiu li na Merka. Bon, Modi ami kes ténpu ki N txiga ben, Merka? éra na 1999, éra di Praia pa Sal, so ta panha di Sal pa ben pa New York, so pa ben pa. txiga na Boston. Ok. Dja tinha tantu gana ben, gana ben. I nha avó, el ki kria-m, mi fla, mi dja N bai vovó, fladu ma mundu ta kaba na 2000. Ami dja N bai. Mo ti aeroportu la na San txora ma mi N kre bai nha kaminhu. Kantu ki N txiga go, ago ke ka sabi na mundu. Mo arroz na txaba el ka sabi. Tudu kuza ki nha mai fasi ta atxa ka sabi. Nha mai ti txora, el fla sin, N ta mandau bu dona. Ami N tra-u la di Kovi, N traze-u, bu ka sta gosta. N fla, Fatinha, ami sta kustumadu ku gera di taxi tra xapion. Bo ka sabi ta odja kes gera ku. Yeah, yeah. E N ta vivia sabi, você entende? Mas só mi N kustuma, you know, ben, ben. Nha mai fika ta viaja tanbe, ma mi ku 12, 13 anu, ta toma konta di nhas 2 irmon, 2 no, 3 irmon. I el, 13 anu, ta djobe 3 rapazinhu, mi ki grogu, Lito ku Djedje. I Djedje éra más pikinoti, N tinha ki ta daba el banhu, pentia-l, rapazinhu, ta pentia-l pa N bai pa N pô-l na daycare, sos pa N ben pa mi panha, pa ben pa mi kuzinha, pa toma konta di famílias ki mi ki fika responsável del, 12, 13 anu, sa ta odja. Yeah, N sa ta pensa ma ma bu ben más grandi, ma bu ben Não, mesmo e pequenote, dipôs bu yeah. ben ku petison di mãe, ku kes kuzas lá. Então bu ka tive kel Não, graças a bu Deus, ka, não. bu ka tive kel início ki munti di nós ten, Não, ki nem é mentor, nem documento, graças a Deus. Yeah. kel início di ba fábrika, di ba Por acaso, um bai go pa mó, mi sa ta estudaba, chama onde? Ya, ya, N staba na skola. N bai McDonald's, dispôs N ben kaba skola, N ben fika grávida, N fika ta trabadja na fábrika. Pamodi N sa ta tomaba kes ajuda di stadu, you know, kes dinheru ta kai, N ka pode ben trabadja, un trabadju ki N ta fika perdidu, sa ta odja? N fika ta trabadja, ya, na xanpô, lugar di xanpô, N trabadja na Luanda, restauranti, ke lansaba enkuantu ke lansa na skola kulinária. I mi trabadja na Tambu, N trabadja ku Txesku na pontu di enkontru, i N trabadja na ospital tanbe, sa ta odja? Na ospital dja era ka baxu mésmu, un trabadju más legal. I tanbe N tinha un trabadju ki N staba la pa kuazi oitu anu, i komu kitchen manager, sa ta intende? I N tinha uns oitu anu la ke trabadja, un trabadju ki N gostaba txeu, un trabadju propi, kredu. Ki kantu N kanba dentu del era txeu pulémika, munti fastintura ku bai ku ben pamodi é kes ténpu ki N kababa skóla na 2013 i ómi txiga bon N ba aplika pa aplikason na un lugar na nursing home sinhor fla si ok N ta toma-u má nu tene sô dishwa algen ki ta laba losa N fla ka ten prubléma mi tudu ta N ta faze Ménus ki 3 mês kantu ki N kaba trabadju i algen ki staba la koredu ku el. Dja es ben fla si, No, si N kre toma komu kitchen manager. N fla, No, mi es dia ki N kaba kulinária ma ki N ta kuza. Ma kel óra dja staba otus pesoa ki tinha 20, 30 anu na kel lugar. Kantu ki nada kel puzison, otu fika ta tenta inferniza nha vida, bu sa intende? Fla, Omi, pamodi kel-li ben ontonti? Dja bu pul na kitchen manager, ami bu ta N ten ki ta kontinua fase kel trabadju li, pamodi ku ka da-m puzison? Omi fla, no, pamodi el ten kulináriu, el sabe trabadja ku gentis di serve safe, el sabe faze ordi ku sis, ku ta ordi, el ta ordi so kuza ta karu, si bu sa ta intende. El e sabe, N atxa ma el ki nu ten ki da-l kel oportunidadi. Mo ke branka injurian dentu kel trabadju, ami ku ngana di kaba ku el, N ka pudi fla nada, ma manager sa intende, i ti da fin dja. Mensai nos ben tran di kel trabadju pamodi un branka ki staba la nha prima ki ranja trabadju ta faze e ta faze londrei di baxu nha prima leba ropa ba bati ku kuzas kuzas trilha i tanbe ora di nha break mi pode sai bai undi ki mi kre es bai es ba fla ma es odjan la na loja es fika so ta djunta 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 ti ki es ben kore ku mi es torna ben txoma ma es ten 12 nursing home si N kre bai pa mas dinheru N fla na muitu obrigadu era kes tenpu ki nha kumesa pegaba na hospital na Brockton Hospital. Dja es ka ta oferese, oferese, dja N bai pa Brockton Hospital, N aplika, es toma pa trabadju i la uma bazofa, N bai ku sinhorinha ki uma entrevista, gentis fla ok, ma esa misa ben urjenti, sin ta kuza, so N fla sin, N ta toma sin na kuzinha, el fla ok, xa N dau pitu di galinha ku, era mas uns kuza si ki es dan pa N faze nha manera, manera saudavel, N bai N faze kel ora es kume, es da tudu algen ki ses Fla, uau, mi ka pensaba ma kel minina li bazofa kel manera li ta kuzinha sabi. Nha irmon, nha irmon ki ben fla, ma el ta trabadja la dentru. El fla, yo, es ka kridita na bo, ma bu ta faze kumida sabi, ku kuza. So es bai es xona na nha kumida. Ku tenpu dja mi ben larga pamodi na kumesu kantu ki N kume, N ten menus ki 3 mes la. I pamodi mi senpri ki N ta bai trabadju, ma ses kumida kuazi ka ta da pa kume, kumida di di ospital. Dja N ta fazeba nha pon ku dosi, ku nha bola, ku kuza asi na kaza, N leba kel dia pon ku dosi. Ave Maria, na minina parás otu dia e bai fla otu minis, N tinha más ki 50 klientis dentu di kel ospital la, ku jeladu ku N ta leba pa ma vende, i gentis ben na konta, ma otu óra fika ta fla, txoma Frederiku, ma txoma so xef Frederiku la, txoma Frederiku pa ben responde. N fla, minis, na óra di trabadju N ka ta pode, es óra di break N ta leba, nu ta kuza, nu ta negosia. Es es fla, no, no, oji é ultimu dia ku sa traze jeladu pa nos lugar. N fla, abo N ta trabadja na grelha li, si un bes bai, anhos ka ta da nada di grasa, mi N ten ki traze nha jeladu. Omi fla si, ok, oji é ultimu dia. N fla, ultimu dia? N kuza, N aguenta mas un simana, N fla nha prima si, ma el ta trabadja na registration di baxu. N fla, dexa-m ta ben ku mala ku jeladu, tudu algen ki ben rejista bu ta bende li sin sin. Kuza fika ta bende, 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 ti ki algen ba fla ma N tene di baxu, i omi fla si, bu ka pode tra jeladu. N fla, e, ami si nha jeladu ka ben, nen mi tanbe N ka sa fika li. E fla sério, N fla, nau, mi primeru é nha geladu, mi nhos ka sta pagan sufisienti, kes tenpu éra so 25 dóla ki es ta pagaba mi, bu sa ta odja, komu xef na ospital, N atxa ma éra más dinheru, pelu menu 35 ô 40 dóla pa óra. Dja mi N larga, es fika ta txoma-m, si N kre toma li pa ladu di Boston, é más dinheru. N fla, nah, kuma mi N kumesa faze geladu ku kes kuza ku pon ku dosi, sa ta da-mi fixi, dja grasas a Deus, dasi. Dja ten kuazi 5 anu. Yeah. N ka trabadja la. N sta na kaza gosta faze nha trabadju. Faze bu trabadju, yeah. Ago, ago, nomi Terra Terra, pamodi ki bu poi nomi Terra Terra? E razon ki N pui kela pamodi nun trabadju ki N tinha un bes tanbe N ta lebaba ku fatiota ku kuza pa ba kume. Minina fla, mi N ka meste paga pasaji pa ba Kau Verdi. Kel otu fla, mi nen dukumentu N ka ten. El fla, kel-li ten tudu kuza, Terra Terra, igual. Kel pon ku dósi, ave Maria, tudu algen ta fla, mo liseu, ma mi nunka bai liseu, ma tudu algen ta fla, kel-li ki é pon ku dósi, mo liseu, sa intende ku kuza. Dja di la es fla si, nau, bo ten ki ta manti téra téra. Bu fla, ok, kel-la ki nu ta manti nton, sa intende? Mo nu ta faze tudu kuza téra téra. Isu ka, pabia tantu ténpu ki mi anda na na Mérka li, N ta papia bon kriolu i tudu, tudu algen fla si, nau, bo go ki é téra téra pra bo. Minis ta ben di Kabu Verdi ménus dos anu, so ingles pa show off ku kuza txeu, bu sa ta odja? N fla, no, ami é terra, terra, kel ki ta da, ta da. Eu ta ratxa o crioulo mesmo bem. Yeah, mas inglês também outra pai. Nda papia inglês, nda papia crioulo, tudo isso. Oh, ok. Yeah. Então, que as coisas que tu faz na casa que tu bem de falar no tu nome de coisa coisa que tu faz? Bom, no começo com pão grosso e com gelado. Gelado n bem ta fazeba txeu ki na começo próprio ta trabalha no hospital, n tinha só um arca pequenote na casa, na fim dja ben finda ku 4 arca. 4 arca. Ya, ku 4 arka N ta intxiba el di jeladu di tudu sabor. É di kamoka, é di bolaxa maria, é di marakujá, é di mangi i di kuza ki otu ta fladu di kuza di paidjinha ta ferve dja ta tra kel kuza ta mistura ku jeladu ku kuza. Ka ta da raiu? E rapaz ta daba sin. Ta bendia pa rapaz, ma kel era so amigus di nha irmon ki kuasi ta fazeba kel brinkadera la. Ka tudu algen pamodi e ka le e kes tenpu kuze ka era legal. N ten gana sprimenta kel odja pa N kuriosu. Ta faze, ta faze, ma e dura ka faze. Kel so si nha irmon bai pa leba un kuza pa N faze. I nu ta faze di bola di oreo. Kuza ki minis kre, ti di siraka la ki nu ta fazeba. Djonta tinha arka xeiu, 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 xeiu. Dispôs minis fika ta, minis no, genti di garaji fla si, e tera tera, bu ta traze-nu so fatiota, bu ka ta traze-nu nada salgadu. I la djonta fika ta faze nha katxupu, un simana katxupu, un simana kongu, un simana fijuada, ma ku kel goma na el, kredu. Da por dentu karu, Tera tera. Ai, da por dentu karu gentis ta ben, ta ta kuta, ta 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 ta. Dispôs N fika ta kansa kel manera la, N fika ta faze, gentis fika ta toma na nha kaza. I nu tinha txeu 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 klienti. Ti na ntende go, ma so ki na muda, mo ta moraba li na Stoughton. É mas pertu minis di Brockton txiga na mi ki mi ki ba txiga gosi na undi ki N sta na na New Bedford. Dja N é klaru ma la kuasi N ka ten txeu N ten ki ta faze nha deliver gosi. Ki N ten ki ta faze tudu sexta-fera dja N ta bai New Bedford ku tantu ten ku Brockton tudu sexta-fera. I un bes pa mes nu ta da-s uma patsaki, simana ki pasa propi nu sta na Boston, nu ta bai Fall River, nu ta bai otus lugar, sa ta intende? Ya, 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 ya. Ya, kila. Ta da bu hustle la kasa Eh, si bu ka labanta, yo fika. Algen gosta ka kre sai pa bai. Ya. Bu ten ki ta labanta, minina. Ten ki ta preguiça, ten ki. Pa ta preguiça pa bai sin. Ten I ki ta. tanbe, un bes na kumesu nu fika ta faze es baratu, nu ka ta kobraba pa deliver, mas nu ka ta kobra pamodi? Kel karu ki N kunpra la sin sin ta kume gas. N fla, Yeah. Mininu, diskulpa-m. I dja dura ku mesmu presu tanbe, N ka subi presu pamodi el sabe ma produtu tera tera. Alén di kumida tanbe N odja ma ten otus kuzas tanbe ki gosta, N ka se si gosta ku inplimenta sima kabelu otus. Uhum. Kabelu por akazu nu ten un minina la na Purtugal, Kátia Tavares, muitu obrigadu pa kabelu ki el ta manda-m. Por akazu nu tene txeu klientis na kabelu, ka dura nu bende mas ki 80 bolsa di kabelu menus ki un mes. I dja torna manda tomadu mas 80 pa torna ben. I kabelu nu ten di tudu tamanhu, nu ten numeru, no nu tinha, kel la dja kaba, dja N fla minina gosi pa nu foka so na numeru 16, 18, 20 i 21 i 22 suma kel ki N tene li Kel la é ka di bo, é di. É, kanpu rotão mesmo. É di meu mi ki kunpra. É ka di meu, mas é di Ya, meu ma, negócio ya, mesmo dja N intende, dja N Ya. intende, dja N intende. I kabelu, minina, nu ten di tudu tamanhu i kor tanbe ki nhos kre. Maioria di klientis ta pidi kor natural asi. E ta parse orijinal go. Kla. Nau, pur akazu kel-li é orijinal. Tudu, tudu kes kabelu ki nu ta staba ta bende, tudu N gosta. Ma kel-li é un di kes midjór i sa ta sai más txeu i é más karu go. Un kabésa interu suma ki N tene li é 1000 dóla ki nu ta bende. Oh, ya. Dja bu odja? Ma ta, ta bende, ta bende. É, dja nu tene un serka di oitu ô novi algen, di dés algen ki krê, ta ben txiga ba térsa-fera. Bu ma sabe ma mi ta bende kuza di kualidadi, é ka sô papia pa fla, no, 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 si kuza kaba li N ka ta kuza. Pabia na kumesu tanbe nu staba ku uns, N kunpra kabelu ku uns xis algen i N poi sô agu nel, faze mora rasta. Kel algen ka kridita N bai na el, ma mostra-l e kuza ben na dinheru pa tras. N fla, no, no, ka meste da dinheru pa tras. No, nton N ta da ku otu kabelu di grasa. N fla, ka meste da-m pamodi gosi N ka ta kunfia. Pa mi, pa mi para nha trabadju pa N ba xinta baxu di algen pa toma 6 ora pa puba mi kel kabelu ma eu era fiu fiu ki N ta poi stenson ta txoma txeu tenpu. N fla, na pode fika ku el so ki mi N ka ta negosia mas nen ka ta lima bu nomi tanbe. Mas pa ben straga business mi, nha manda munti algen tanbe pa ben mo. Logu ki N pui kabelu N gosta. Dispos dja menus ki 2 dia ma laba kabesa mo fazi mora rasta N fla kela ka ta brinka. Nton N fazi mesmu kusa N manda da 2 algen un kuza ka bali. Ki kel Katia li ki e tinha stadu ki e odjaba mi ku Zilena, un minina na Brockton ki ta bindi kabelu tanbe, bon na fazi kabelu, i dja manda mi mensajen, e fla, tera tera, é mi ki ta bindi Zilena kabelu ki e pou, ki ben oi mensajen, e fla, no, gosi ku fadiga pamodi Zilena ka sta ku mi mas, N ta fika ta mandau kabelu, nu ta fazi business plan mi ku bo, dja pur akazu mi mandan kel kabelu, N apaixona pa tudu se kabelu ki e mandan. Ki N ben, ki ben diskubri ku kel-li, kredu. Más kualidadi, más. Más kualidadi, levi na kabésa. N ka pui nada na el, sô, I mean, sô kremi ki N pui un bokadinhu, bu sa ta odja. Kabelu bunitu, minina, é ka sô publisidadi nau, pur akazu. I el é ka kes ku, es ta dura na kabésa. Nau, nau, kel-li dja kozedu, ma N tene kozedu nes mumentu li, ta leba, pode ten un mês i meiu ku el, má ku pui stenson, munti algen ta ten 5, 6 mês ku el. Bu sa ta odja? É só ki mi dja N kre troka manera di pui, pamodi senpri N ta puba extenson, N faxi N troka ku kozedu. Ma é más baratu tanbe, pa koze dja minista ta kobra 180 pa la, i kel otu Brasília otu algen ta kobra 400, otu ta kobra 380 pa instala-l na kabelu. Ta dura ku el, ta dura sin, ta kria bu kabelu tanbe, suma kel manera ki N tene li. Ya, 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 i bu ten, bu ten bon Bon don na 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 bendi. Por acaso sim, é ka só di kala, nu tem vitamina també ki nu ta mandadu di otu lugar, nu ta mistura ku umas otu diferenti, nu ta poi nu ta vende. Vitamina pa kabelu? Não, não, pa panha peso, pamodi mi N ta pesaba un bes 118 i N kumesa toma kel vitamina, nha korpu grasas a Deus, si mi N ka ta trabadjaba inda N tinha un korpu mas bunitu inda, pamodi mi ta trabadja txeu riba pé, N ka ta kume na ora ku kuza, ma vitamina bali. Tudu algen ki ki no gosta ku mi, tudu ta agradesen. Tudu gosta, fla tera tera bu salva nha vida. Dja N djobe vitamina du mundu pa N panha pezu, N ka sa konsigi. I no manda pa Purtugal, no manda pa un dos sinhora, sinhora ba noia, Flávia ma pa manda toma otu. Nha tia ba sugunda-fera, inda oji nha prima Verónica txoma-m mi dja toma ramedi, el fla prima faze manera ku torna manda. Pamodi primeru bes ki manda, manda pa Kureius, mi kobran kuazi ki 400 tal dóla so pa manda un vitaminas pa Purtugal. Ma mandaba kuazi 50 kaixa. Es sabon tanbe mas, so ki nu ten ki ta subi presu pa ladu Purtugal. Li na Merka dja nu sta manti kel presu. Pamodi kel esportason ta kobra mas txeu, ya? Dimas, dimas, dimas. I mininu dja fla, nau, ka bu para tera, tera. Si kre es kobrau txeu dinheru, ami nsa ta kunpra. N fla, ok, nton ta fika ta faze nton. So ku pididu nton pa ma mi manda txeu dja. Bu ta oia nganha, bu ta oia nganha, bala dja kada garafa 85 dóla, 85 euro ki nha prima sa ta vende. Ali dja nu ta manda 55, dja N fla-s, si es tene família ô amigu ki sta li, es ta toma es ta bai. Dja nu manda pa Fransa, dja nu manda pa Purtugal i Holanda, algen dja pidi, N fla, no, úniku manera, toma na Purtugal. Kel-la bu ta toma ta da-u apititi. É, bu ta kume uma baka. Ami kel-la definitely N ka meste-l, mi ten apititi di mas sen numa vitamina. Ah, não, então bu sabe, tu começa a toma tom. Ainda ba Fabião, sem nada. É, por causa bom vitamina sa ta bindi, graças a Deus sa ta bindi txeu propi. Cabelo, graças a Deus sa ta pedido. Outro ta fla pa N pul cabelo. Kes ki consciência ma mi N ta pentia, mas só ki tempo es tempo li N ka tinha pa N ka ta faze kes kuza la, bu sa ta odja? N kre manti gosi mas é na nha kumida ku nhas atividadi. Ki N sta kumesa ta faze di novu na Merka, bu sa ta. Ya, tera tera un pergunta li delikadu pa bo. Desdi mininu, bu tinha algun otu sonhu ki bu ta kria realizaba, ku ta kria serba, ma ki infilismenti ka da kel kaminhu la i bu opta pa sigi kulinária o senpri foi kulinária? Bon, senpri N gosta di mexe na kuzinha, mas ami nha sonhu, N ta fla-u klaru, ami N ta dexa kuza bai, mi ka sonhu si nau. Mi, é kel ki pasa-m pa kabesa pa N faze, sô ta odja, suma gosi li, ami nha trabadju ki N ta faze é kulinária. Dja N ama branda kulinária gosi dja N volta pa e promora. Pa N traze artista ku kuza bu sa ta odja. Dispos dja N ta torna troka N ta ba otu puzison. Mi sabe mi N ta pinta, N ta faze drex, N ta faze tudu kuza. Ora ki N kansa di un N ta volta na otu. Mi N ka ten kel sonhu, nha sonhu é kel, no no no, dexa ba ta bai kada dia pa kuza ba ta subi, you know. Ya ya ya, é kela ki é empreendedor, you know, ta mexe ku monti monti áreas, bu ta faze, nen senpri alvês susesu ka ta da na uns, ta ben na kel otu ta da, otus ta da, ya. I tudu minis fla, tera tera abri restauranti, N fla, no minis ka ta da, ami N sta akustumadu na kaza, N sta faze nha dretu, N ka sta paga nada kuazi, bu sta intende, i e ka so na kaza, ami sen abri restauranti gosi li, ami dja N ta fika ta viaja pa lugaris, nu staba na Portugal na mes di fevereru, nu staba anu pasadu na Fransa tanbe, ki mundu di algen gosta di nha produtus ki N ba faze pa ladu la, N sa ta spera anti kalor finda li pa nu torna bai pa Luxemburgo, mi ku Nito Bazalume ku Panki tanbe bu sa ta odja, pa nu faze un kuza diferenti, pa nu djunta pa nu faze un kuza diferenti. I ku Dominique Donks tanbe ki ta sta na Portugal, sta kre djunta mi ku el i tanbe Sol ki ta sta na Fransa, bu konxe Sol ne, un minina famoza ta faze artistas makiajen. Ya, era, Sol. era di Miraflor. Ya. Ah, é aquela própria. Ya, mi mistura la Miraflor, ya. Ya. Não, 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 nome de menina que não foi, chamou Sol assim, tipo, isso conche. I en prinsipiu nu kre traze-l pa Merka tanbe pa es ta ben djunta un serka di 60, 80 pesoa ki pa inxina mo ki ta faze un makiajen di prufisional, professional bu sa ta odja. I i i e ten lisensa ki ta da-u klasi i ta da-u tudu ku bu diploma. I mi me dja N fla-l, mi se fai makiajen ma N fla N ta ba klasi ku bo, N ta prende mo na futuru mo nha filha ten lashes ki ta poi na kaza. Nha N fla nha filha bu ta toma klasi ma bu ta prende Ki kel klienti ki N faze lashes ku bo, bu ta aproveita bu ta faze esta makiaji. Klaru, klaru. Un dia N fla, N ta inxinau pinta, bu ta faze tudu. Asi dja kel algen txiga bai kaza, konpo, bai na undi ki meste bai. Bu sa intende? É bon nu prende minis. E minina el é rei di bon. Kredu! Un un makiaji ki el ta faze Soraya Ramos ki el ba faze modi. El ta da mas ku kes genti famozu, sa ta odja, selebridads. Neyna, el faze Neyna tanbe i tudu. El, el Zé, kel minina ki N sa ta fla, ki el sa fla ma ta faze makiaji, é kel, é kel ki studa na Miraflor. El, sin. Oh pa pa é ka el go no. Ten más un ki ta faze Neyna makiaji ki nha mudjer mostraba mi. Ma é ka keli no. Cláudia, kel é kel Não, não, kel ta sta na França. Opa, sorry. Ah, não, não, ele ta viaja agora, ele ta viaja, ele ta bai tudo lugar. Hoje a própria ele, ele que celebridade assim que nos mostrou. Que stars, né? Que ta faze makiaji? Oh, ku Neyna, ya. Mm. Ya, ya, ya. Por acaso, mas antes mesmo, antes frio começa, em princípio, essa bem para América. Ok. Essa bem para América bem fazer trabalho ali assim, só tô aí. Uhum. Bu ta, ki manera ki bu ta uza pa divulga tudu trabadju di bo? N ta odja social Mas media. é na Facebook, Snapchat, Face, Snap, Instagram quase nunca ta usa mais. Bem começa também ficar ta usa. Mas é na Facebook. Bu ta faze live de vez em quando, ka simé? Mas é snap si ki N ta faze, só ta odja pamodi tempu. Tempu ka ta da, pon fika toda ta papia un bes bai só ta odja. Es dia ku N sta kanba txeu pamodi suma ki N tene mininu sta ta bini Kau Verdi, dja bu ten ki sta un bokadu Mais ativu, só ativu, ta ya. Na, na, na marketing, ya. Exatamente. Kel, N gosta txeu di kel vídeo ki ti kai faze. Mo, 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 modi ki foi konviti pa para la na kel vídeo la? Bom, ti kai sempre N flaba mi se fã dia ke ta faze vídeo, N ka kuza pa N fala e manda mensagem, fala terra terra. Era na novembro. E nu tene un kusinha li nu ta faze li na piku, kuza kuza, N bai ti ki txiga, kantu ki N bai ku N kurti ku ma so ki rotxa. Ave Maria, la pique lion o mo ko txoma la. N fla omi bai divagar, N ta dau 20 dola. Omi fla, Na karu, na karu. Mo, Ya, piku ten ke subida, N mo, konxe un dritinhu, ya. rotxa, Ya. dos karu pa N pasa, kel otu fika na ponta, N fla, omi, pera nixi, so N ta anda, N ta gota ku bo mas pa la. Mo, N fika ku medu, N panha un paniku na kel kuza, N fla, ti kai otu dia, ngon ka ta ben. El fla, na, falta mas un dia, bu ten ki ta ben sin. N fitxa koraji, ma N fla, ti kai otu viaji, oku ta kuza. Faze não com baixo, mas meu com alto demais, credo. Yeah. Mas é um lugar fixe, fresco, sabe? Depois de aquele toda festa, que não sei cozinhar na linha. Bom, no tinha era feijão com você. Era Congo. Mungo ganha porco, muito custa ali, sabe? Não, por acaso, eu não fazia bom vídeo, agora tudo alguém gosta. Aquele aquele fica top. Tudo alguém gosta, me era só um parte Um pouco olho para um beijo moda, de mas filmar, tini para mais ainda bom ele mais um beijo. Não, não, que tem comparação, moda esta acompanha com ele. E Dja foi- falou, ta viaja ki kuza, be pode fala, ta panha avion ta bai. Ta participa, ya. Claro, ya. E, e kel vídeo tene txeu, é edukativu, si bu repara-l. Ya, ya, não, É eu txeu sei, ya. edukativu, ya, ya, ya. Não, ti ka é sempre essas coisas, coisa bem controlada, na área de mariado. Pa jovem pode ben pa sigi-l, sa intende kuza ki el kre expresa na kel se video la, sa ta. Exatamente, nton nu entra na kel área di iventu, ki nu sabe ma sa ben kontise un grandi iventu li next week. Aha, otu sábadu, dia 4. Otu sábadu, ya. Exatamente, falanu di kel entra na mundu di iventu i falanu di kel iventu, falanu di tudu. Bon, en prinsipiu, tudu algen konxe-m, maioria di pesoas promotoras o ke faze festa, en primeru tudu N ta agradese Yuka Barros ki da-m kel oportunidadi kantu ki el traze Kalema ku Soraya Ramos ku Gil Semedo, kel atividadi ki tinha la na li na Providence, na kel na rua, un lugar na rua la. El konvida-m, el da-m kel oportunidadi pa N ba vende kumida. Presu staba un bokadinhu karu si ke kobra-m pa N ba poi nha mesa la, ma N fla, kel-la ka nada. N sai manera ki N ta bai N ta tra nha dinheru kel dia mé. Grasas a el, el konvida-m i gosi monti di pesoas ta konvida-m pa ses festa. Sa ta odja? I ti minina semana ki pasa el manda-m dja flyer di festa ki nu tene na mes di mes di julhu. Dja manda-m, kel otu dja manda-m. Terra terra, mi que show bu sabe ku nos go, pamodi kel ki fala, ta bai sem. Ah, ta pui mesa, ta pui mesa, ta paga nha espaço pa coisa. E dja sa ma mi ta leba alguém lá, sempre sta dando desconto. N sa ta fazer desconto, mas bom, mas sei mo tem muito público que sabe traz, traz bu produto. Sima ta falado. E a quem também ta pui se coisa, bo su ta bem um CD agora, se ta ta pui de boa lá também, se entende um coisa outro. Ya, já entendo. Quer quem toma um espaço, tá depende de coisa agora. Tem outro que tá leva food car, outro leva sopa, toma barraca. É, ta da, rei di fixi, sa ta intende? Dja, i N kumesa na kela i tudu algen sabe ma mi ta panha ideia faxi tanbe. N tene Tony li sin tanbe, ki senpri da oportunidadi pa na bindi na Strand. N ta odja ideias ku kuza modi ki ta, manera ki pa faze un festa si, bu sa ta intende? Pa traze minis pa Merka, un vida di promora. N odja N fla, na, kila ka konplikadu nau. Ma na fin minis Konplikadu, konplikadu, kansadu. Ka konplikadu suma ki nhos sa ta pensa, mas é kansadu fizikamenti. Bu ka ta durmi. Ya, bu ta fika ka ta durmi. Bu ta fika tudu óra ta manda e sinhor Tony, Tony Araújo, ta fika tudu óra ta manda-l mensaji. Antis di tudu, ten ki agradese-l. Tony, muitu obrigadu. Obrigadu pa tudu kel Stress ki N fika ta dou, ta perguntou kel-li kel-la, xateou kabesa, N sabe ma bu staba kansadu ku mi, mas vale a pena trabadja ku el. El traze mas ki 150 artista pa Merka. El fla nunka mi panha kansera suma kel vistu di panki li. Ok. Tu odja, e trabadja txeu, e kansa. Ma ko fadiga no, panki e fadiga tene bu kamoka dentu mon pa e trazeu. E suma N sa flaba bo, na kel vida di ba vende kumida, trabadja ku prumora si, bu ta panha ideia, bu sa ta odja. E N fla si, you know what, pamodi senpri panki e konvidaba mi, e konvida no, e manda mi mensaji tera tera, ami N sta li Kau Verdi li sin sin, ma nhos pui na nhos pajina favor, Pa odja sigintis di somada ta pun na festival. N fla, Panki, algen ka ten xonxa algen. Dexa na mon di Deus. Un dia Deus ta abri bu porta. Na mo, tera tera manda bus amiga. N fla, Eli, mi ka ten txeu amiga no, mi mas é klienti kunpra ba ta bai. Na tera tera, N fla, ok, nton N ta poi. Kantu ki N poi ku kuza, el fla, N fla, sabi final, es poi, el fla, Triste, es ka pon ki N ta dixi la di ladera, N ta da dentu festival, N fla, pelu di grasa es ka pon. N fla, Panki, N ka fadiga no, N sta Kau Verdi, N ta faze un festa pa bo. E ri, ri, fla, só na trosa. N fla, pa ke mi N ta konta mintira? Bom, ma ti Cabo Verde N faze uma festa la na Praia Baxu, la na restauranti Big Lunch. Mo, nu fitxa kel ko kel dia, mudjer da-nu un spasu, nu kuzinha, nu faze tudu, nu tinha, nu tinha panki, nu tene ari, Lavi, Lavi la di Portugal ki ben, nu tinha rapaz di Kotxipó, nu tinha ke Afro Kids ki staba la, i nu tinha senhoras di batuku. Nu faze-l bunitu. Só ki munti minis di praia ka bai pamodi es ka konxe Praia Baxu. Ya, ya, ka bai, ya. Ya ba, staba, staba munti pesoas la di la, só, só gentis di la kuazi, você entende? Mm -hmm. Kel otu nhas amiga ki bai, ma nu faze-l bunitu, você ta entende? Kantu ki saiu pa palku, el fla, Tera, tera, obrigadu, mi nunka N pensa ma bu ta sai la di Merka pa N faze un festa suma kel-li. N fla si, kel-li n'é ka nada no, aguenta, menus ki un anu N ta pode entra Merka. El fla, kel-la gosi sta ngana-m, tera, tera. N fla, mo, aguenta, N fla, kebra porta é mi. N fla dispôs, kel môs di Purtugal, ma ka mi txoma, N skese nómi, manda buska-u, Filisbertu. Dispôs Filisbertu manda buska-u. N fla, kel-li é bon, bon pasu ku sa ta da. Pamodi dja kumesa na Kau Verdi, ba Purtugal i gosi bu sta ben pa Mérka. I pa Mérka, ka sô dentu di Mérka, é ladu li ku sa fika, nau. N fla, N sa ta leba-u Las Vegas. Na kes primeru, na mes di janeru, el fla, N ka ta akredita ku bo ta leba-m Las Vegas. N kunpra tikiti, N manda-l fotu, N fla, N sta leba-u, N ka sta leba-u. El fla, Pora, bo é un padás di mudjer propi, mo. Tera, tera, ó, ó, algen, muntis algen ta pidi ajuda. pa bu djuda-s, mas es tene tudu dentu se mô ki es es pode djuda ses kabesa. Es ka ta faze nada. Djuda, bu ta djuda ken ki bu sa odja ma sa poi mô. Nton mi N ta atxa, na nha opinion, ma panki, panki sa ta poi mô. El sa ta poi sim, el sa ta sforsa txeu propi. Nton bu ta bu ta da-l kel mô. Nu sabe klaru, minis, el é ka kel bon bon artista, ma su da-l mon el ta subi sim, bu sa intende? I mi N ta prifiri djuda kes algen la, ka kes ki ya sabe faze. Si mi me djuda, es ka ta rekonhese kel ki mi faze, bu sa ta intende? Da kre djuda un pa subi pa fika riba la, bu sa ta odja? É sima Jailson Tuber ki staba li, é ben di Kau Verdi, é para Ah, nu ba Kau Verdi djuntu kantu ki nu ba Portugal, pa Portugal. É para na nha kaza, foi top, nu ba New York ku nha família, nu pasa sabi. Nton el un joven ku ta fla si, bali pena nu da-l oportunidadi. Ya, ya, e ten txeu, e pode subi na vida rápidu. Rei di Suma inteligenti. tudu algen ta sigi la, bu ta paga pa pa publicidade, bu sa ta intende? Manda mensagem nega responde, ma dje perde. Ya, ya, ya. Papa gosta. E fla ma nhos ba Cabo Verde junto, na? Ya, ya, sa ba pa Cabo Verde, mi sa ba pa Portugal. Ya. Ya. Nton, nton djuda, bu ta djuda algen ki sa ta pui mon, algen. Algen ki sa pui mon, algen ki ta parse ma tene vontadi di subi na vida. Ya. E ka kel se pa ba xinta dja por xa faze tudu kuza bo so, bu sa ta intende? Exatamente. Ta ben, ta ben ta kre ben odja, odja ka set up, bu set up tudu dretu, ta kre ben prinda. Só ora ki esa tudu fetu pa ben pa nen dividi. No, no, no. Na kumesu ningen ka kridita ma ma panki ma ta ben, ka kre poi dinheru, N tinha uns 3 algen. Primeru era mi ku Seba, so Seba fla ok ma ka ta da, N fla ok ka ten problema pamodi ma panki e pregu sa ta koba txeu kexe, panki sa koba txeu kexe. N fla era so mi nu es. N fla panki ki pidi-m favor ke pa N pou. Dja dja na oportunidadi bu ka kre faze, ka ten problema, N ta avansa. Ben txoma más 2, 3 algen ki kre baba ku mi, mas oh spera ki vistu kuza ta N fla, oh sta dodu, ti ki vistu prova, si ka prova go, N ta fika perdidu. N fla, ken ki kre nu ta djunta di gosi, di baxu pa nu subi. E ka ora ki N tene vistu tudu prontu, pa el fla nu pui 50, 50. N fla, agora é mutu tardi, dja N kumesa mison, ta finda mison. E ka pamodi N sta mi fika ta faze-l mison nau. Kes ki kre djunta, ki tene komu djunta, nu ta djunta sin, mas nu ten ki ta fala-l dretu, ka spera vistu no, ok? Yeah, Na ten ki- futuru nu ta ben djunta ku otu promotors, mas Ten ki ta kai na mar i da Yeah. nos brazada djuntu i é kela. terra terra i N fala ku prego prego também na WhatsApp e konfirma-m ma el ta ben Black and White Podcast. N ta dizeja ten-el ali pamodi el tanbe é un joven bunitu bo dja rapasa sai la di Engenho Lima, la di kou di Ta miséria. kurti-l se manha Ta, ta pamodi da se spirienti ti e ki ta di baxu e subi tudu se múzika toka. Yeah. Senpri faze da, da pega, você entende? Yeah. E xeiu di talentu. Ku talentu, E kes ku talentu. tipu di pesoa la ki nu ta kre pui riba la inda, bu sa ta odja? E suma kel tempu di CVMA ku kuza, você entende? Meresia kel e funaná do anu, bu sa ta odja? Mas ka da-l. Ka da-l. Yeah. Pamodi é só kes minis kopu leti, kes ki Yeah. ten. Bu sa ta odja? Algen ka ta dispreza, pur isu N fla panki, panki xoi di bo, bo só. El fla, tera, tera, mo pui pregu. N fla, pregu sta koba txeu dinheru. Tera, puli, só N pensa, fla, eli, vale a pena. Eli sabe kanta tudu tipu múzika, você entende? Yeah. Ta lebanu más pesoa pa bo odja-l. Pur akazu, nu tene txeu, txeu pesoas ki kre ba odja-l ku pai, el ku panki, bu sa ta odja? Otu ta fika ta dispreza, eh, mi N ta bai panki. Nah, mi N sta bai pamodi pregu. Nah, mi N sta ta bai pamodi panki. Kila, você entende? Mas pregu é bom. Prego, Prego não, é rei bom. Di bom. Rei di bom, rei di bom. Rei di bom. Sabe brinca próprio na palco, bu sa ta odja? Sabe E mi brinca. invento, N ka kre pa algen mamara mon pa ta odja artista não. N kre pa nu vibra, Yeah. pa nu kume kumidas di kualidadi ki N ta ba tene la. DJ, siguransa, 11 siguransa di Avelino, konxe Avelino, né? Yeah, yeah, não, rapaz sabe ali tudo. É, rapaz tudo profissional, bu ka sabe? Yeah, yeah, tudo profissional. E nu, nu faze um nice podcast E na com ku mas 3 Sonhas polícia. brother. Ku mas 3 polícia. Então segurança sa ba ten la garantido. Garantido, nhos pode bai sem medo. Nhos ba cedo, mo ta começa 2 hora tarde, ta finda 8 hora na rua. Depois de 8 hora, nu ta ben começa lá dentro, ti 2 hora de pra manhã. Então Ok? meninas, É nhos, 12 nhos hora de festa, 12 hora de festa. E tikiti pa kel otu dia, 8 hora noite pa 2 hora, é só na porta. Pamodi na rua ta kebe 2000 e tal algen, la dentu é só 400 pa 500 pesoa. Exatamente. Purtantu, nhos ba sedu kel dia pa nu pode brinka-l sabi. Tikiti dja sta disponível, meninas, dia dja txiga, un simana ki falta. Menus ki un simana. Menus ki un simana. Nhos panha tikiti, nhos nhos pasa sabi la na tras di George Café, ok? Uh, falar na George Café, xaropa nha mano Hamilton Rodrigues. Uh, el ki da-m bu kontaktu. Ah, el ki el fla, el fla si, terra, terra, bai na, un fla, no, por acaso dja, dja dura ta flaba mi. Yeah, yeah. Dja, dja Só me ki fla mi. tempu, ah, Dja, só dja. ki tempu quase ka demora. Domingo dja é dia ki N ta diskansa, prepara ordi, faze livru na segunda-fera. Ku manhã N toma férias sexta-fera, N fla, no, N ta ben sin, sa ta odja. Exatamente, exatamente. Uh, bu ten algun uh, projetu pa futuru e ki bu tene em mente? Uh, ki bu ta xinti a vontade ku share ku nós, é claro, pode ten kuzas ki ten ki ta fika na gaveta. E antes calor, antes calor finda, nu sa ta bai pa Luxemburgo pa nu faze un evento mi ku Nito Baza Lume ku Panki ki nu sa ta spera ki li pasa pa nu kumesa ba ta Djobe un bon prumora pa ladu la, ok? Si bu ta sta na Lixanburgu, bu sai ma bu kaza é senpri xeiu, entra en kontatu ku Terra Terra, nu ta odja modi ki nu ta faze, ki é pa nu sta ku nhos ladu la tanbe, ok? Pamodi N staba na Fransa, N ka konsigi bai pa, N bai Lixanburgu, ma pa poku tenpu, N tinha txeu klientis la ki tinha gana kumeba nha produtu, bu sa ta intende? Dja éra poku dia, ma des vez nu ta bai ku más tenpu. N ten ki ta, N ten ki ta manda un shout out pa Nito Baza Lumi tanbe nu faze un parceria na kel show recentemente li. Uh, por acaso Muita tudu casa kuza cheia, sabe tudu bonito, próprio. kore rei di sabi, Boa. kore rei di sabi, Gajo foi é bom, por acaso. é bom, é talentoso Na e Merca, ele ainda falou, claro, e N ele ten com ki Denis ta, N ten, Graça. N ten ki ta fla li na live li, ele é honesto, ele é um gajo super honesto. Munti algen Munti haters fika ta fla ma N sa ta kolabora ku el ma ta ben da prublema na fin, ma kuza sai rei di fixi. Não, ele é bom homem, Sai por rei di, acaso. E sai, esperto go. sai rei di Ao perto na branco. tra chapéu ku ku ma ko txoma? Não ninguém Ele, ele, Fonton. yeah, Ku Fonton. Fonton é irmão. Ele é Irmão. esperto, porque ele faz ser festa. Ele ta faz ser festa. Ele ta espera para promover bem fazer festa. Eu não é bem um show, dois show, mas sempre ta fazer isso ele. E sempre essa casa é cheio. Por isso que eu gosto de, de trabalhar com ele também. Eu trabalhar com ele antes. Ki nu bai ma vende kumida, deu oportunidadi ma vende. E no onti no staba djuntu la. Yeah, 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 yeah. N staba na tilifoni ku el onti tanbe. Ah, bu staba ku el, yeah. Pa txeu tenpu, yeah. Uh, bu ta xinti suporti di famílias? Onti N poi un post na kuza, na Facebook, pamodi bu ta xinti di suporti di bus famílias na bus business ku ta faze? Ta xinti ma es ta suportau txeu? Ka tudu, ma nha irmon senpri mi ki grogu, muito obrigadu pa tudu. Nhas prima. Suma Jó. Ya, e ta djuda-m sabi, sa ta odja? Ka tudu, mas ami basta N ten Deus na korason, nos dos é sufisienti. Ya. Ka meste txeu, sa Bo ta ku odja? Deus. Por Bo ku akazu, Deus ya. ku bus klienti. Ya, mi ku nhas klienti ku Deus. E, sepa, eu sabe kuze monti. Nha mai tanbe, é o ke pode, ta bai ta djuda-m. É kila, ma senpri nhas trabadjadoris ku jintis ta bai djuda-m senpri, algin di konfiansa. Ta deta ku mi na kasa, ta djuda-m faze nha trabadju, sima ki tenpu kumesa kenta. Gosi li dja N ta manti mi so. Bai mes di junhu ki N torna volta, N ta tene dos, tres algen ku mi na nha kasa ta djuda-m faze tudu kuza. Pamodi é kansadu, sa ta odja? Ok, E ok. ta 9 ora parmanhan, sai ba deliver di 5 ora ti 11 meia noiti, torna ben, ben prepara otu ora, ti pa otu dia porque ben toma. É un Ka kuza fásil. Kansadu, Ave kansadu. Maria! Kansadu. Riba pé ta kuzinha la. Riba pé ta faze igual pa sai igual pa entrega algen e inda otu fala sa karu N faze li kume su ka gosta N ta da-u dinheru Es fala mo vale a pena go sabi sin N fala klaru kuza dretu ten ki ta kobra dretu sa ta intende Yeah. É kela Ten ki ta da ku presa na kabesa yeah. É kela nha. Kuzê ki N sa perguntou gosi Zé kuzê nhu sa ri? Di mi, pamodi? Txeu oi li, algun pontu, bu tinha algun pontu ku ta gostaba pa nu tokaba nel ali na podcast? E suma N sa fla nhos minis, e é so 2000 e tal pesoa ki ta kebi na rua di Djodje Café dia 4 di maiu, dia 4 di maiu é so 2000 e tal pesoa ki ta ba sta la. So purtantu, ora ki festa kaba 8 ora, N ka kre manda nhos kaza. Má nu krê poi uns 500 dentu di George i nu debe manda más un 200 pa ristoranti Porton di nos ilha ki nu ta manda nhos, nhos ta fika la. Nu ta ben txoma Amélia di Luanda tanbê. Si nu konsigi intxi kel lugar la, nu ta manda un réstu pa Luanda, pa Porton di nos ilha. Nu ta bai, nu ta finda fésta i pregu ku panki ta sta na George Café, má nu ta fika ta da un óra na Luanda, un óra na Porton di nos ilha, un óra na. Hamilton, ok? La na George Café. Asi es sta ta troka ki nhos ta bai, nhos ta odja, nhos ta tra fotu ku es i tudu, ma atividadi e show é so na rua. So ki nu kel after party dja, nhos ki kre tra fotu ku kes minis, é na kel lokal la ki es ta ba sta, ok? I nhos ba sedu tanbe pamodi paka ka ten muntu pa kel ladu la, ok? Nhos ba sedu, favor. Ya, minis, nhos ba sedu. Nhos ten kel kuza di txiga atrasadu, ma nhos lenbra mi di kantu ora? 4 pa 8. Não, não, é duas ora di tardi. Duas ora di tardi. Nton, kel é ka iventu di noti. Ko spera ti noti, ti ki sa 4 ora dja, bu pode bai dja atxa panki é ka kanta. Bu pode bai dja atxa un algen dja ka kanta. Nton, sta la sedu. Duas ora, mas tardar, duas 45 pa tudu algen sta la. Ami N sta bai, garantidu. I, nton, i. Tiketi tanbe nu tene online, na Brai Invents. I nu tene tanbe na Brockton na GG Hair Salon, nu tene ku George Café. E nu tene ku Kriola Mimada, nu tene ku di ku Jailson do Salto, gosi ki N lembra di Jailson. Yeah, yeah. E Jailson tanbe ta ba sta la ku nos kel dia ta anima minis riba di palku. Ou el sta ser Yeah, apresentador? enquanto minis, aha, el sta apresenta Yeah, show, yeah. E na Broten, Jailson tene tanbe, na na Forrivel, Kriola Mimada tene, e nha mai tanbe tene na Forrivel, si nhos meste nhos al fala. E na New Bedford nhos tenta kontatu ku mi, nu tene tiketi la, Boston, na Cesária e la na Afonso, ok? Nes mumentu li sta so 60 dóla. Ba kinta-fera N ta toma tiketi un bes di kes lokal kel ki fika, nu ta ba vende na porta pa 70 dóla. É midjor nhos panha gosi online, sta más baratu inda, ok? Bo ki kre bai, bu kre panha online, da-m fala, N ta da-u kel code ki tiketi ta fika so pa 55 dóla. Obrigada. Exatamente, exatamente. O tem dom, o tem dom. É, pa luta, mo, ti kira. O tem dom, né? Ti kira. É, Tem na Deus. Então, dá, dá nos audiência um conselho lá, jovens, mulheres, nosso objetivo inspira, motiva, ilumina, que lá, então fala com nós jovens lá. Bom, em primeiro tudo, N ta agradece Nelly, lá de Tra Chapéu, Nelly da Beats, E e ten se stúdio gósi, e manda-m fotu el ku Apolo Dji ku rapás ki ta bai pa se stúdiu. I es ta faze bon trabadju na Kabu Verdi. Antis bu sta na rua ta ba da parodu, nhos entra na kontatu ku Nelly, el ta da nhos konsedju izatu kuze kuze ki nhos pode entra na el. I nos li na Mérka nu ten un grupu di fidju tratxa, nu ta pui kel ki nu pode pa djuda nhos kria un asosiason. Es ten se association gósi na Kabu Verdi, mas Kel dinheru ta ben bai pa Nelly ki ta djuda kes koitadu ki meste tanbe, você entende? I li na Merka tanbe, si bu ten bu fidju ou bu sta bu sta single i bai rejista na mesa soi, bu kre faze un kuza, bu kre tene bu sertifikadu ou diploma, bai na mesa soi minis, tudu di grasa, tudu é di grasa, nhos ka ta rapende, ok? La é ka meste ser so kulináriu, Mayor ki bu kre bu ta ser la. Kuze ki bu kre bu ta ser la na kel kola, ok? Nhos bai, ka nhos xinta na kaza pa nu fika so na Facebook ta ben ta odja vida di algen, txoma amiga kori keli e tera tera se avô dja more oji dja sta dentu festa. Nau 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 ami avô kel ki N tene fazeba pa el N faze tudu. Na vida. E ka ora ke morre pa mi bisti di pretu nau. Senpri nha dona fla mi oki morre nhos bisti tudu kor. E faze festa, e faze li, faze anti e more e fla si, kunpra porku ku fijon nu faze anti more. N fla bo ka ta bora? E fla na faze. Kantu ki nu ka fai festa e fla ningen ka ben. Si era morti staba un kaza di algen. Ami N ka kre nteru, N ka kre nada. Panha-m bu bota la. N fla bota nu ka ta bota-u. E fla ma nhos obi nhos musika nhos divirti faze tudu. E ka gosta ki amor e pa algen mesmu fika ta papia ku kuza nobu, sa ta intende? Exatamente, Pamodi nos terra, rasa terra. é ses, ta fala txeu di kes kuza la, dja N obi algen ta fala, oh se maridu ba kadia, el é se ba bende. Nha maridu ba kadia pamodi tudu algen ta bebe, ami N ka ta bebe mas, ten rapaz ki bebe otu ta diskontrola, ta kuza, ta ba konduzi, asidenti ten. I asidenti dja ten, ami dja N fika ku dos kaza pa N paga mortgage, ma ogo ki N ta fase? E ka sai pa N ba bende, ki N ten ki ta bende. Ya, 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 klaru. Ma es papia txeu, es papia papia. N fla, Nha maridu ka faze nada di abuzu, é asidenti, bu sa intende? Yeah. É bara ke 3 simana na kadia, N ten ki ta juntá dinheru pa tra-l, N ten ki ta fazeba kela. Bu sa ta odja? Terra, Ma terra, raça ka ta djuda. N ka kria toká na kel pontu la, N ka gosta, N ka, é pa N perguntaba antis. N sabe ma N konxe bu maridu, N sabe ma ovi un kuza la, e panha un asidenti, foi mutu, é un asuntu delikadu, nton N ka gosta di Sen, Yeah. sen bu konsiensia. Ka Bom, sabe a gosta mi, pergunta li. a mi N ta konsigi ki ntende da tudu jovens, omi, mudjer, pa kel algen, ka nhos bebe pa nhos konduzi, ka nhos bebe pa nhos konduzi. El senpri ta toma se kuzinha, mas el ta konduzi normal. I kel dos rapaz ki sta na mota, tudu dja bebeba. Pamodi mi N oi na Facebook, nomi pa nomi kel algen, i parseba menus ki 15 ora antis di asidenti, el staba la na kel bar ta bebe. I kel sinhor donu di bar, el fla, staba tudu roti ta bebe. Un mori, un sta sta paralizadu gosi, bu sa ta odja? Un kazu muntu fudidu, tristi, mas pa nhos oi pamodi un bibida. Nhos panha Uber, nhos ba kasa, si kre 100 dola, minis. Sta na kadia ka sabi, é txeu stress pa familia. Ma mi ta ser forti pa N aguenta tudu kel ki sa ta pasa, sa ta odja? Pur isu ki mi N ka ta bebe, N ka ta txera, N ka ta fai nada. Ami nha sora ki N ta bebe. Nha droga é nha sora. Leiti ku agu. É. I N ta, N ta arma kunprimenta kel parti di ka bebe la, pamodi ami tanbe un joven. Ta bebe ku responsabilidadi, you know? Ya, ami dja N bebe, N fai txeu disparati pamodi bebida. Nton N ta kre fla nhas audiensia, minis, si bu ta faze sforsu pa larga, larga pamodi mi dipos ki N larga nha vida troka di seu pa tera, troka, N fika mas fokadu. N fika un tudu rezultadu di tudu kuzas ki sa ta kontisen dretu é pamodi N larga bibida. Ka signifika ma mi éra bebedor, nau, nunka N foi kela. Má mi éra kel jóven ki óra ki txigaba sexta-fera, kel adrenalina ta kumesa ta dô na korpu. Sexta nau, kinta. Kel adrenalina ta dô na korpu ma bu ten ki ta sai, ma si bu ka sai é pamodi bu ka sa ta vive, ma si bu ka ba un lugar ku amigus pa nhos bebe, ma é pamodi bu ka sta na mundu. Ma ka ten sentidu, vida ka ten sentidu. Má é mintira. I bu ta larga bebe pa un xis ténpu, na inísiu é ka fásil, má bu ta larga pa un xis ténpu, dipôs bu ta ben odja pa tras, bu ta fla, Pamodi ki N bebe tudu kel? Pamodi ki N fai kel disparati la? Odja modi ki N sta labanta oji sen raseka. Odja modi ki N tinha un gym pa N bai, dja N ben. Odja modi ki N tinha un trabadju pa N ben, dja N ben. Un bês munti bês, é ka ten vantaji, minis, é ka ten vantaji. Si bu ta pode larga, larga. I kuidadu na ta kunfia ta fla oh nta bebi so dos i ka ta konta pulisia ka ta paran ta, ta konta sin dja n odja algen ki dja bebi dos dja paradu dja da dja da prublema pulisia dja dja toma lisensa pamodi toma dos kopu ka ta ka meste sta moku e ta konta na na sopra nton kela n ta back you up na kela i n ta kre vive izemplu pa kela pa n dexa mina sabi ma bibida Bebe moderadu, má su bebe, ka bu gia. I mi N panha un gravi asidenti la na la na Danton. Sta na nha Maserati bazofu, mi ku nha prima ku más un brother, N torra kurva, N lonba na dos karu, ba ba da na dos prédiu. Ba da na prédiu. Asidenti grandi, ya. Algen fika bibu, né? Fika. Antis, nha primu Zezé tistimunha, antis di N da na dos karu ba bati na dos algen, uns 3 mudjer txiga pasa. So isto quer dizer ma si, ma si daba un koxi pa tras, ki kes mudjer sa, karu podia da na mudjer. Nton kes azar ki kontise ku bu maridu, é ka pamodi é, é, é wrong place at the wrong time. É kuzas ki pode da ti ku LP, bu sa intende? Ku kualker algen. Ku mi ku tudu ki ka ta bebe, pamodi kes algen suma kama na highway, Yeah. mau ku ta kontrola. Exato. Ami kantu ben na konduzi pa N ba faze entrega di nha ordi, monta ta kamba nha janti. Un Kristu mata nha kabesa, bu sa ta odja? Yeah. Ami N ka ta bebe, ma kel-li é un asidenti, akontise ku kualker algen. Ku kualker algen pode kontise. Nton, si tu ten forma di ivita, ivita. Ten Ô toma. Yeah. Tudu sta na nos mon, nu pode, nu ten kontrolu di tudu. Uh, família, família, nu sta meste perguntas, nu tene 162 algen ta odja-nu na live. Xa, mas un kuza, N kre dexa nhos sabe, minista ta ben sta na Merka kinta-fera, ku fé na Deus, i nu tene kel party bus ki N fla nhos, é di grasa, ok? Pa kes minis ki é fã di prego ku panki, ok? É di grasa, é só 32 pessoa ki ta kebe na kel bus. Bu ta manda-nu mensajen, nu ta pô bu nomi na lista, nu ta enkontra na Brockton, bus ta panha-nu la, nu ta ba pa Boston panha minis, nu ta ben nu ta para na mesmu lugar, é kel-la, ok? I tanbe VIP tanbe sta disponível na kel festa dia 4 di maiu i bu ta entra en kontatu ku Terra Terra, nu ta dexa-u sabe kuze ku kuze ki nu ta tene inkluídu na nosa VIP table, ok? Exatamente, exatamente. Nu da minis show minis love na life quick. So kre, nka sa xa ngosi alguns pergunta li pa bo. Uhum, ka ta problema. Intenção sa solta no mundo. Intentação sa solta no mundo, pura verdade. Uh, no nosso podcast feedback é só positivo. Muito obrigado, família. uh, Minka USA Oku, mas kenha ki ta usa bebe com moderação. Uhum. Xi, jovem, ami bebida zero, ami discoteca zero, fladu, ma mi nka ta vive. Meninas, tem algum pergunta? Nhos faze, nu sabe ainda, eh, nu sabe fim da nosso podcast. Foi, nta atxa ma foi um bom conversa. Bu, muito obrigado. Mo ku xinti li na placa. É, confortável, sabe? Pensa para primeiro muitas coisas tá na cabeça, mas. Não, não, não. Para ver se pode pergunta, pergunta que escreve. Mari? Omi ti kriansa di 5 anu pode uza. I inda es simana li propi un sinhora fla si, Tera tera, abo algen kre kunpra vitamina ma bu ka tene leiba nel. N fla, N é dodu, N bende tudu ku leiba, N ka ta bende nada. Kes sta so garafa wandan. N fla ki vitamina N ta bende pa algen ki ta kridita na mi. Sa intende? Pamodi N ta tra kel label, es ka ta sabe izatu kuzê ku kuzê. Ami dja N ta splikau kuzê ki é side effect. Si mi N dexa kel label, algen ta oia klaru é ki tipu di vitamina ki sta kuza, es ta manda orta tanbe. Es ta falsifika. N fla mi ki oru ta ben kansa-m kabesa. Ma kuzê? Eila sa meste subi di pezu, nha filha la. E pasa 5 anu? Nau, N ka ta rekumenda. Dipôs di 5 anu, e ta toma. Ya, e ta djuda sin. Ta djuda e ta da rei di ben. Sinhora dja ba komenta na Facebook, e tera tera, pamodi ki ka tene label? Abo vitamina ku ta. N fla el e so pa ken ki ta kunfia na mi. Pamodi dja N ten uns 5 anu, 4 anu ta toma-l, e ka mata-m, nen nha familia ka mata, nen bo tanbe ka ta mata. Dja kel ora dja e blokia-m, N fla, midjor kuza ku faze. Bela Veiga. konxe? E fla si, fla-l manda-l fala pa nu trabadja más es tra, trampaladu más Não, kampion. ele kantu ki N ka pagaba tudu kuza, bu sa ta odja? Yeah. I mi N sa ta speraba pa Seba binha di Purtugal, kuma era mi ku Seba, kantu ki ben di Purtugal el fla ma ka ta da, dja N staba un bokadu avansadu, bu sa ta odja? Dja N kria baba ku algo tanbe, ma e ka so el no, es é txeu algen ki kria trabadja ku mi. Otu propi ontonti ki vistu prova li, ki ben fla-m pa nu faze 50-50, N fla, ô sta dodu! Exato. Ami N paga, N paga mos kel ora, Tony, pamodi senpri vistu bu ta paga metadi, o ki sta bu ta paga kel otu. Ami dja ku kabesa kansadu, N fla, li toma tudu. Uh, show pode bai kriansa, idadi é mutu inportanti. Não, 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 18 pa riba. Kriansa agora não se ta, deixa di dia 4 passa, não ta ben das dia di kriansa também, não se ta odja? Yeah. Uh, Yeah. Então Lili Santos, uh, show tem que ser 18 ano pa riba. E, e playback. Ok, playback. Abo MCs mi esse Não, play, não, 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 não. bem. Mu- Música de ses ka ta bada num play, min ta atxa ma playback mais sabe. É, claro. Ta toca mais sabe na É. coluna própria. E não tem dançarinas lá, pilota. Ki ta sta ku prego ku panki i nu tene tanbe di Manuela, Kevin di Manuela, nhos konxe-l ne? Ki rapazinhu joven ki sa ta bende sapatilhas e ma ki txoma? Bodona, e ka Bodona no, e Bodona? N ka ta lenbra, n ka ta lenbra. Konversa sta sabi, tera tera, porta di Black and White sta abertu pa bo anytime Muito ki bu obrigadu, meste. muito obrigadu. N sabe ma rapaz ta ben tudu na presa, tudu na presa, ma i si nu ta podia fazeba un open mic ku nos tudu li ta faladu algun tema. É fixe, Fé na era Deus. fixe. Sexta-feira ku fé na Deus nu ta traze-s pa li, Yeah, ok? nu ta ben faze un. Dja nu fala di security, sa ta Dja nu basta la. fala, yeah. Avelino, mo ku sa ta spera ma sta dretu. Dja nu fala di seguransa. dja nu fala ku Ma essa. nhos sa ta basta la tudu e seguransa é garantidu na undi ki anhos nhos sta. Ami propi undi ki un anhos na xinti seguru. Yeah, E- es ten stadu foi bon trai, mon. Faze Yeah. un festa tanbe na Brockton ki daba oportunidadi pa txeu pesoas ki ten se business. Es ba pui mesa la, nu tinha grupu di Avelino la. Kuza bai fixola, bu sa ta odja? Yeah. I N ta kontinua ta trabadja ku es pamodi gosi N ta ser mas profesional na ses Yeah. trabadju, ta intende? Mas sa ta kria. Es Sa ten ta un- kria sim, yeah. yeah. É bom nu apoia kel ki é di nos. Giovanna, get ready to wrap it up. Obrigado pa ben. Minês, obrigado pa nhos fika ku nos ti gosi. Nu ta odja próximo domingo ku otu konvidadu. Muito obrigado pa ken ki sisti-nu ti fin. Bye.